Самое важное в жизни каждой матери – это дети. Для будущего своих сыновей я сберегаю деньги в Аргыс Кредит по программе «Якутские бриллианты» по 13% годовых. Я выбираю Аргыс Кредит для моей семьи. Остуоруйа. Былыр биир дьахтар олорбута үһү, кини ынахтаах эбит. Бу ынаҕы торбуйахтаах, онтон дьахтар бэйэтэ уоллаах эбит. Арай уол биирдэ алаас уҥуорга саҕатыгар турар баҕайы маныы сылдьыбыт. Ол сырыттаҕына, тыаттан үөр бөрө сүүрэн киирбит, маныаха дьахтар бүтэй үрдүгэр тахсан туран хаһыытаабыт: «Тоойуом, тииккэ ытын! Сөп!» диэбит уол уонна тииккэ ыттыбыт. Онтон ынах бөрөлөрү көрөөт эмиэ торбоһун өйдүү биэрэн «Маа!» диэн маҥыраабыт, кини мантан атыны сатаан саҥарбат эбит. Торбуйах Ынах маҥырыырын истэн ийэм ыҥырда дии санаан, алааһа ортотунан бэттээх тиэргэн диэки сүүрэн тэбинэн испит. Ону бөрөлөр көрө биэрбиттэр. Көрбүттэрэ да, алаас иһигэр атараллаан киирээт торбоһу тырыта-хайыта тыытан сиэн кэбиспиттэр. Киһи кэпсэтэр тыллаах буолан, оҕото орпут. Онтон ынах сатаан саҥарбытыттан оҕотун бөрөлөргө сиэппит. Киһи саҥарара саҥалааҕа, кэпсэтэр-ипсэтэр тыллааҕа үчүгэй даҕаны буолар эбит. Бүттэ.